Gawn ni gyd weddiwr. Weddiwr yn awr ein tad o'r hwnnwyt yn y nefoedd, am ras yn yr oedfa arbennig o hon, i ni dy geisio di, ac o'th geisio dy gael di, ac o'th gael dy garu di. Ein gweddi yw am i denw di gael i ogonefu, y person dy fab gael i ddyrchafu, yr ysbryd glân gael i ffordd i liwio'n hoedfa ni ac i lywodraethu'n colonau ni, a boed i ddylanwadau'r oedfa hon i gerdded ymhell, ac i gyrraedd yr aelwydydd hynny sy'n gwrando ac yn edrych i mewn ar yr awr hon. Dyn ni'n gofyn y pethau hyn yn enw cynheiriant y fab di Iesu Grist, yr hwnna'n dysgodd ni weddio gyda'n gilydd. A'n tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddio'r benw, neled y daernas, neled y wyrdys, negus yn y neb, felly ar y ddeiar hefyd. Daroi ni heddiw ein bara ein yddio, a maddoi ni ein dylefio, fel y byddaiw hynna i'n dylefu, ac nac arwain ni drofedigaeth, a'i ffyrdd i'r ahadw, gan ei seilo ti y daernas, a'r nes, a'r gogoniant, yn y deiais oesoedd. Amen. Wel, ni'n croesawu'n gynnes iawn aton i'r capel hwn y bore yma, bawb ohonoch chi, i'r oedfa ein debol arbennig o hon. A ni eleni'n dathlu 300 mlwyddiant angydffurfiaeth, mae'n naturiol ac mae'n ybrydwch gyda ni, i estyn croeso cynnes iawn i gynulleidfaoedd, yr eglwys annibynnol yng Nghapel As, yr eglwys presbyteraidd yng Nghapel Newydd, yr eglwys Methodistaidd yn Jerusalem, uno gyda ni eglwys y bydyddwyr yng Nghapel Sion. Dyn ni mawr yderi hefyd y cewn i bawb o wenau pen mawr yr eglwys, ac y bydd i'r undeb hwn a'n gilydd droi yn gymundeb a Duw yn ei fab Iesu Grist. Mae'n ybrydwch gen i nawr i drosglwyddo a wenau'r oedfa hon i ddwylo'r parch C.M. Evans. Ar ôl canu yr emyn, fe ddarllenir rhannau o'r ysgrythur gan y Dr. H.D. Llywelyn, diocon yn eglwys y Capel Sion, a Miss Margaret Jones, swyddog yn eglwys Jerusalem. Llanwn yn awr yr emyn, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na choer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1, i achub gwael golledig, yog ddyn.
Randewch arna fi, ddilynwyr cyfiawnder, y rai a geisiwch yr arglwydd. Edrychwch ar y graig ych naddwyd, ac ar geidod y ffos a'ch cloddiwyd ohonynt. Edrychwch ar Abraham eich tad, ac ar Sara a'ch esgoro. Canis ei hunan y gelwais ef, ac a bendithiais, ac yr amlheais ef. Oherwydd yr arglwydd ag y sira seion, e be ag y sira ei holl anghyfanedd leoeddi. Gwna hefyd ei anialwch i fel Eden, a'i diffeithwch fel gardd yr arglwydd. Cair yn ddilawenydd a hyfrydwch, diolch a llais can. Gwrandewch arna fy mhobl, Clust ymwrandewch am i fy nghenedl. Canis cyfraith a allan o ddiwrthydd, ac osoda fy marn yn oleuni pobloedd. Agos yw fy nghyfiawnder, fy iachawdwriaeth a aeth allan, fy mreichiau hefyd a farnant y bobloedd, yr ynysoedd a ddisgwiliant wrthydd, ac a ymddiriedant yn fy mraich. Darchefwch eich llygaid tua'r nefoedd, ac edrychwch ar y ddeiar isod. Canis y nefoedd a ddarfyddant fel mwg, a'r ddeiar a heneiddia fel dilledyn. A'i phreswylwyr yr un modd a fyddant meirw, ond fy iachawdwriaeth i a fydd byth, ac am cyfiawnder ni dderfydd. Gwrandewch arnaf y rai adwaenoch gyfiawnder, y bobl sydd am cyfraith yn eu calon, nac ofnwch waradwyd y dynion, ac nac arswydwch rhag ei difenwad. Canis y prif a'i bwyty fel dilledyn, a'r gwifin a'i hysa fel gwlan. Eithir fy nghyfiawnder a fydd yn drag dywydd am iachawdwriaeth, o genhedlaeth i genhedlaeth. Deffro, deffro, wisg nerth o fraich yr arglwydd. Deffro fel yn y dyddiau gynt, yn yr oesoedd gynt. Am hynny, y dywedodd yr Iesu wrthynt, pan ddyrchaddwch chwi fab y dyn, yna y cewch wybod mai my fi yw e fe, ac nad yw fi yn gwneithir dim ohono fy hun, ond megis y dysgodd fy nhad fi, yr wyf yn llefaru y pethau hyn. A'r hwn am hanfonodd i, sydd gyda my fi. Ni adawodd y tad fi yn unig. O ble gyda rwy fi yn gwneithir bob amser y pethau sydd boddlawn ganddo ef. Fel yr oedd e fe yn llefaru y pethau hyn, llawer a gredasant ynddo ef. Yna y dywedodd yr Iesu wrth yr Iddewon a gredasant ynddo. Os arhoswch chwi yn fy ngair i, disgyblion i mi ydych yn wir, a chwi a gewch wybod y gwirionedd, a'r gwirionedd a chryddha chwi. Chwythau a atebasant iddo, had Abraham ydym ni, ac ni wasanaethasom ni neb erioed. Pa fodd yr wyt ti yn dywedid, chwi awneu'r yn rhyddion? Yr Iesu a atebodd iddynt, yn wir meddaf i chwi, pwy bynnag sydd yn gwneithio'r pechod, y mae e fe yn was i bechod, ac nid yw y gwas yn aros yn tŷ byth, y mab sydd yn aros byth. Os y mab gan hynny a chryddha chwi, rhyddion fyddwch yn wir. Amen. Canwn yr emyn, Iesu
Nid oes terfyn arnat, mae cyflawnder maith dras, fwy helaeth yn fwy dwfwn ganwaith, nag yw'n hechod cas. Mae rhai o blant Capel Newydd, mam eglwys yr hen gorff yn y dref yma, phlant eglwys Capel Sion, mam eglwys y bedyddwyr yn y dref, a phlant eglwys Capel Als, mam eglwys yr annibynwyr yn y dref, wedi dysgu'r rhannau arbennig o'r ysgrythyr, yn arbennig ar gyfer y gwasanaeth hwn y bore yma. Ac fe adroddant yn y drefn honno, y Capel Newydd yn gyntaf, y Capel Sion wedyn, a Chapel Als yn ola. Yn y blwyddyn y bu farw y brenin Isaia,